Bonjour. Bonzour. Nou isi devan Lion, lor kolinn Fourvière. Ek deryer mwa, zot kapav trouv pa zis Lion, me pon Labe Paul Couturier. Mo bien kontan pou koz ar zot lor sa kiksoz extraordiner ki pe pase an se moman dan legliz e ki konsern linite bann kretien ki ti telman inportan pou Labe Paul Couturier, sa profet lekimenism la. Nou pe viv enn moman extra dan lavi legliz, e zot pou get sa zoli video la, ki zis 6 minit, kot Lepap explik seki li viv avek bann evanzelik pantkotis. Dan sa mesaz la, ena enn fraz ki li dir, ki nou finn garde kouma tit sa lansegnman nou pou donn zot la. Mirak linite finn fini koumanse. Mirak linite finn fini koumanse. Sa li enn bon nouvel. Alors, j'ai Alor, mo ena sink bon nouvel. Sink kouma sink ledwa nou lame. Pou koumadir permet Bondie servi sa sink ledwa lame la, ki marye pike ant zot, pou beni ek amenn lape dan lemond. San sa, Bondie koumadir paralize par nou divizion. Alor, premie bon nouvel, se seki finn pase an 99. Savedir 482 an apre, anfin bann literien ek bann katolik finn zwenn ansam e zot finn tom dakor. Lezot osi finn signe, bann metodis, etsetera, lor kestion zistifikasion. Enn mari bon nouvel, The protest is over, kouma zot pou tande dan enn video taler. Le 31 oktob 1517, Martin Luther kol 95 tez lor laport legliz Chato Wittenberg dan Lalmagn, ki mark koumansman enn reform protestan dan Lerop. Katolik ek protestan pa ti dakor, sirtou lor manier ki dimoun zistifie, setadir kouma dimoun vinn zis par lagras Bondie, akoz zot lafwa dan Zezi Kri, e ki plas Bondie donn nou bann bon aksion kan li sov nou. 482 an apre, le 31 oktob 1999, apre bann siek divizion ek dezakor, enn lakor finn signe ant Legliz Katolik ek Federasion Literien Mondial, ki ti enn viraz mari inportan dan dialog ekimenik. Deziem bon nouvel. An se moman, ena enn raprosman ant enn bann evanzelik pantkotis ek enn bann katolik. Avan sa, dan enn bann landrwa, par exanp dan Lamerik Latinn, zot ti pe inpe lager ant zot, dan Brezil osi parey. Me aster ena enn gran raprosman ki pe koumanse. Anfindkont, bann dimoun aster pe vinn inpe plis kretien. E zot finn konpran ki se selman dan linite ki nou pou kapav fer pwa dan lemond. An gro, ena anviron 1 miliar 300 milion katolik. Bann evanzelik pantkotis ena 750 milion. Alor, si nou azout toulede ansam, bon nouvel la ki li ete, se ki 2 miliar 50 milion kretien inn tom dakor lor bann kestion etik, lor bann kestion lafami, etsetera. Sa li bien, bien inportan. Kenneth Copeland, enn predikater pantkotis amerikin. An 1967, li gagn enn vizion kot Bondie demann li anons Levanzil dan tou bann nasion. Ek ansam avek so fam Gloria, li koumans enn organizasion evanzelik ki apel Kenneth Copeland Ministries, KCM, ki trouv azordi dan sink kontinan. Bann lider sa lorganizasion la zwenn sak lane dan Texas. Le 21 zanvie 2014, Kenneth Copeland ti invit levek episkopalien evanzelik, Tony Palmer, pou pran laparol devan lasanble. Me levek la finn vinn avek enn kado ki personn pa ti pe atann. Enn video kot Lepap Franswa pas enn mesaz ki li'nn prepar spesialman pou zot. Depi lontan, Tony Palmer kamarad ar Lepap Franswa. Li ti fer so konesans kan Lepap Franswa ti arsevek Buenos Aires. Me li pa ti pe atann ki li pou regagn enn kontak personel ar lepap apre so eleksion. I got a phone call. Mo finn gagn kout telefonn zis apre Nwel. Mo ti pe kas enn poz avek mo garson devan televizion. Mo pran mo portab, mo reponn, "Wi, Tony Palma alaparey." Mo tann, "Alo, isi lepap Franswa." Mo ti krwar enn mo bann kamarad. Zot ti pe get mwa par lafnet. Mo dir, "Per Mario?" Li reponn, "Wi." Lerla mo galoupe, mo mont dan biro lor letaz, kot ti pli trankil, ek mo dir li, "Kifer to pe telefonn mwa?" Li dir mwa, "Kan to pe revinn Rom?" Mo reponn, "Mo pe vinn Rom dan 2 semenn. Mo pou bizin vizit enn mo bann parwas." Li dir mwa, "Eski to pou kapav pas get mwa?" Mo reponn li, "Mo lib le 13." Li reponn, "Non, mwa mo pa lib." Mo pa pe invant nanye. Koumsa mem sa inn deroule. Mo fam Amy ti pe ekoute deryer laport. Mo dir li, "Mo kapav vini le 14, mo kapav res ankor enn zour Rom." Li dir mwa, "Les mwa al rod mo dayri." Mo tann li poz telefonn lor latab, fer de trwa pa, ek apre li retourne. Li dir mwa, "Bishop Tony, le 14 korek. Mo lib, ki ler?" Mo dir li, "Twa to lepap, to demann mwa ki ler?" Li dir mwa, "Wi, me ki ler ki bon pou twa?" Mwa, mo ti pans 10 er pou evit sa sirkilasion ki ena dan Rom la. Mo dir, "10 er. Korek pou 10 er." E la, mo dir li, "Pap Franswa, vremem, mo pa krwar ki to pe telefonn mwa. Fransman, mo finn gagn enn sok." Li reponn mwa, "Me ki to pe rod dir par la? Twa to lepap Legliz Iniversel, 1.2 miliar dimoun, mwa mo enn sinp paster ki pe fer so travay pou Rwayom Bondie." Li dir mwa, "Tony, nou partaz mem lalians, nou frer. Nanye pa pou sanz nou lamitie." Pou mwa, sa ti enn benediksion. Kifer sa moman la istorik? Se parski an 99, Legliz Katolik Romin ek Legliz Protestan Literien finn sign enn akor pou ki protestasion arete. Luther ti krwar ki nou sove par lagras, nou ena zis pou krwar. Pa fini, Legliz Katolik ti krwar ki nou sove akoz nou bann aksion. Se kont sa ki nou ti pe proteste. Alor, sa de legliz la finn met ansam sa de definision la. Ekout sa pasaz ki mo finn pran lor sit Vatikan. Zistifikasion vedir ki Zezi Kri limem fer nou vinn zis, parski nou rant dan sa zistis la par Lespri Sin, dapre volonte Bondie nou Papa. Ansam nou dir, se selman par lagras, kan nou met nou lafwa dan Zezi Kri ki sov nou, e non pa parski nou merite, ki Bondie aksepte donn nou so Lespri Sin, ki vinn sanz nou leker, transform li e invit nou fer bann bon aksion. Who renews our hearts while equipping and calling us to good works. Sa finn fer protestasion Luther tegn. Mo bann frer, mo bann ser, protestasion Luther, se enn vie koze. Pou zot, ki pozision? An 99, Federasion Literienn Mondial finn sign sa lakor la. Pli tar, anviron 5 an apre, Konsey Metodis Mondial finn sign mem lakor, me ziska azordi, okenn legliz evanzelik pa finn sign sa lakor ki dir ki nou sove par lagras akoz nou lafwa ki fer nou fer bann bon aksion. La mo krwar ena enn mankman ki bizin korize, enn defi zot bizin releve. Alor, zordi swar Lepap. Se enn moman istorik ki enn Lepap rekonet nou kouma frer ek ser, ki li koz ar nou koumadir li pe koz ar so bann prop frer ek ser, ki li anvway nou enn mesaz, e dan enn ti moman, zot pou pran konesans sa mesaz la. Dear brothers and sisters, excuse me. Mo bann frer, mo bann ser, pardonn mwa si mo koz ar zot an italien. But I cannot speak in English. But I will Mo pa pou koz ni an italien, ni an angle. No Italian, no English. Mo pou koz ar zot avek mo leker. But carefully. È una lingua Se enn langaz pli sinp ek pli vre. Più autentica. E questa lingua E langaz leker, li enn langaz avek enn fason ekrir spesial. Una grammatica speciale. La grammatica Enn fason sinp, avek de lalwa. Ama Dio. Kontan Bondie plis ki tou, e kontan to prosin, parski li to frer ek to ser. E avek sa de kiksoz la, nou kapav avans pli divan. Io sono qui con mio fratello, Mo la ansam avek mo frer, mo frer ki levek, Tony Palmer. Depi bien, bien lontan nou kamarad. E lui mi ha detto Li'nn koz zot konferans ar mwa, zot rasanbleman, Con piacere. E se avek boukou lazwa ki mo salie zot. Un saluto Mo dir zot bonzour avek enn lazwa ek latristes anmemtan. Gioioso perché Lazwa, parski sa fer mwa kontan ki zot pe zwenn pou loue Zezi Kri, sel Segner. Zot pe priye Bondie nou Papa e zot pe gagn Lespri Sin. Sa donn mwa enn lazwa parski nou trouve ki Lesegner travay dan lemond antie. È nostalgico perché Mo gagn nostalzi parski sa pe arive ant nou, kouma dan bann kartie. Dan bann kartie, ena bann fami ki kontan zot kamarad, ena ki pa kontan zot kamarad. Bann fami ki res ansam ek bann fami ki separe. E nou inpe koumsa, si zot permet mwa servi sa mo la, nou inpe separe, parski nou bann pese finn separ nou. Nou bann pese. Bann malantandi dan nou zistwar. Malintesi nella storia, ma Enn long larout kot nou tou nou finn fer pese. Di peccato comunitario. Ma chi ha la colpa? Kisannla ki ena tor? Nou tou ena tor. Tutti siamo peccatori. Nou tou bann peser. Soltanto uno. Enn sel ki zis, Lesegner. Io ho la nostalgia. Mo ena nostalzi ki sa separasion la arete e ki nou kapav retourn ansam. Mo ena nostalzi kan bann frer Zozef anbras zot, kouma Labib rakonte, kan zot ti pe mor defin e ki zot ti pe al Lezip pou aste manze. Quando i fratelli di Giuseppe, affamati, sono andati a Egitto per comprare, per poter mangiare. Ma andavano a comprare. Me zot ti ale pou aste. Avevano i soldi. Zot ti ena kas, me zot pa ti kapav manz zot kas. E lì E laba, zot finn trouv enn kiksoz ki ti pli gran ki manze. Del pasto. Zot finn trouv zot frer. Fratello. Tutti noi Nou tou, nou ena kas. Larzan nou kiltir ek nou zistwar, enn ta rises kiltirel, relizie, tradision diferan. Tradizioni diverse. Ma dobbiamo trovare Me nou bizin retrouv nou kouma bann frer. E dobbiamo E nou bizin plore ansam kouma Zozef finn fer. Sa larm ki fer nou vinn enn sel, larm lamour. Mwa, mo pe koz ar zot kouma enn frer. Enn koze sinp sinp, avek lazwa ek nostalzi. Anou fer nostalzi ki dan nou grandi, parski se sa ki pous nou pou zwenn ansam, anbras nou prosin e loue Zezi Kri ki sel Segner listwar. Mo remersie zot boukou, zot finn ekout mwa. Mo remersie zot boukou, parski zot finn donn mwa lokazion pou mo koz langaz leker. Mo demann zot enn faver. Priye pou mwa, parski mo bizin zot lapriyer. Mwa, mo priye pou zot e mo pou kontigne fer li, me mo bizin zot priye pou mwa. Priye Bondie ki li fer nou vinn enn sel. Alor, anou bouze. Nou, nou bann frer, anou donn nou sa lakolad spiritiel la e anou les Lesegner fini sa travay ki li finn koumanse limem. Perché questo è un miracolo, il miracolo dell'unità è incominciato. Parski sa, li enn mirak. Mirak linite finn deza koumanse. Dan enn roman, enn gran lekrivin italien ki apel Manzoni, enn dimoun sinp sinp dir sa bann parol la. Zame mo pa finn trouv Bondie koumans enn mirak e pa fini li bien. Li, li pou fini bien sa mirak linite la. Mo demann zot, beni mwa e mwa mo beni zot. Kouma enn frer ki pe koz ar so lot frer, mo anbras zot tou. Mersi. Oh. Thank you, Father. Mersi Bondie Papa. Mersi Bondie Papa. Tony, amenn to telefonn. Mo anvi ki to avoy li enn mesaz video. My dear sir, Misie, mo dir ou mersi dan pli profon mo leker. Tou sa bann lider ki la, zot reprezant par milie dimoun ki kontan ou, ki krwar dan Bondie ansam avek ou. E pou reponn a seki ou finn dimann nou, nou fek priye pou ou ek avek ou, e nou finn fer li dan Lespri Sin. Mersi, misie. Nou beni ou. Nou resevwar ou benediksion. Sa li enn kiksoz ki bien, bien inportan pou nou. E nou beni ou avek tou nou leker. Nou beni ou avek tou nou lam, ek nou beni ou avek tou nou lafors. E nou remersie ou, misie. Nou remersie Bondie pou ou. E nou tou, nou dir ansam, Bondie beni ou. Ankor enn fwa, nou tou ansam nou dir, Bondie beni ou. Amen. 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 Troisième Trwaziem bon nouvel, se seki pe pase an se moman pou bann ortodox. Bann sef Legliz Ortodox finn zwenn dan Istanbul lor linvitasion patriark Konstantinop, Bartolome Premie, le 5 ziska le 9 mars 2014. E zot finn anons reynion enn konsil pan-ortodox pou Lapantkot 2016. Sa kalite rankont la pa finn ena depi deziem konsil Nise ki ti ena lane 787, avan separasion avek Legliz Katolik Romenn. Nou bann frer ortodox, tou le 14 patriarka, pa ti finn zwenn ansam depi 1227 an pou fer enn konsil ansam. E sa, li enn mari gran nouvel. Ena enn kiksoz ki pe pase kot bann ortodox. Kitfwa bann ortodox pou reysi anfin mars ansam. Si vreman bann ortodox fer linite, si dan sa konsil la, dan 2 zan, ena sa travay linite la ki reysi fer, li pou enn mari bon zafer pou linite lekor di Kris. Parski si bann ortodox tom dakor, alor li pou bien fasil pou fer linite avek bann katolik. Kitfwa se sa kestion difisil ki konsern Likrenn ki pe fer zot degaze zwenn. Parfwa, Sintespri servi bann lager istorik pou permet ki ena rekonsiliasion. Katriem bon nouvel, se seki pe pase an se moman ant bann katolik ek bann anglikan. Nou bien plase pou dir zot sa, parski kitfwa zot pa kone, me Vatikan anglikan finn invit kominote Semin Nef dan leker Lond, dan Lambeth Palace. E la, ena enn fraternite nou kominote ki toultan laba e ki finn met zot o servis nou bann frer anglikan e partaz ansam sa dezir linite ki zot finn anfin regagne. Linstalasion ofisiel enn fraternite kominote Semin Nef avek enn literien, enn katolik ek de anglikan dan lakaz larsevek Canterbury, prima lakominion anglikan, enn levennman ekimenik ki zame pa finn arive. Sa fer 480 an depi ki finn ena separasion ant katolik ek anglikan, ki enn manm Legliz katolik pa finn res dan sa landrwa la. Pou mwa, li ti koumadir rant dan lazwa Bondie, pou sa proze la, pou noumem, pou so legliz, pou linite bann kretien. Li ti enn invitasion pou ouver mo leker bien gran pou rant dan lazwa Zezi. Kan mo ti aprann ki mo ti pou al viv dan Lambeth Palace, mo ti mari kontan, sirtou kan mo panse ki mo pou kapav priye dan leker enn legliz ki pa mo legliz, e kapav priye pou linite sa legliz la, ek osi pou linite Legliz iniversel. I think the presence of Catholic Mo panse ki par prezans bann katolik e bann literien ki priye isi kouma bann manm kominote, e non pa kouma bann invite, me kouma bann manm ki foul-foul dan nou kominote, li plis ki enn sign ou enn sinbol. Is much more than a sign or a symbol. It's a lived out Sa, li enn realite ki nou pe viv. Linite, li fer pou nou par Zezi Kri. Dan Zezi Kri, nou enn sel. Nou pena pou al rod linite. Linite, li la mem. Nou bizin zis viv li. Have to seek unity. It's there. We have to live it. Alan, Ayoni, Oliver ek Oula, eski zot pou fidel ar konfians ki pe fer zot ek dan responsabilite ki pe donn zot? Wi, nou dakor, avek koudme Bondie. Eski zot dakor pou pran swin bann dimoun ki zot pou servi e avek ki zot pou priye? For some, it is reversing Pou enn bann dimoun, se enn gran viraz dan listwar, dan enn fason inb. Pou mwa, li ti enn kiksoz bien pli personel. Zwenn ansam dan leker lasapel, koste koste avek sa kat manm kominote Semin Nef la ki mo finn aprann kone e ki bann dimoun extra. E mo ti kav trouv dan zot lizie ki kantite seki ti pe pase ti inportan pou zot. Ti ena enn parmi zot ki so larm ti pe koule. E sa inn fer mo lizie osi ranpli ar larm. Bann larm, parski enn kiksoz finn ne ant nou depi ki nou priy ansam, depi ki nou viv sa lavantir la ansam, kot sakenn fer sakenn konfians, kot nou santi nou pros. E anfin, dernie bon nouvel, li inportan pou mwa parski mo enn katolik. Mo ena linpresion ki Legliz an plin sanzman. Sa lepap la ena koumadir enn karism extraordiner, enn kouraz extra. Nou bizin vremem akonpagn li avek nou lapriyer, parski ar sa boug la, Legliz katolik kitfwa pou reysi fer sa pa ki Zezi pe atann, sa pa konversion la. Pa posib pou Zezi Kri retrouv sink ledwa sa lame la, si pena konversion tou nou bann legliz. Se la kot group de Dombes finn fer enn travay pandan 50 an dan sa labei ki bann Sistersien finn donn nou la, labei Notre-Dame de Dombes, enn gran travay lapriyer ek refleksion. Alor, kapav dir ki group de Dombes prezant kat gran letap ou kat gran manier pou fer linite. Me kapav dir ki se bann letap pou fer nou pran konsians. Premie letap, linite par absorbsion. Depi lontan, bann katolik pe dir, bann protestan bizin retourne kouma lanfan prodig. Bann protestan bizin retourn dan lakaz mama, Legliz katolik. Me bann protestan dir, Legliz katolik bizin anfin reform li, lerla nou tou nou pou reforme. E bann ortodox dir, de tout fason, zot bann protestan, zot finn tir inpe kiksoz. Zot bann katolik, zot finn azout inpe kiksoz, me nou, nou finn res ortodox. Alor, kan nou tou nou pou zwenn Legliz ortodox, lerla ki nou pou enn sel legliz. E depi 15 siek, sa fer boukou, 15 siek pandan 2000 an, trwa kar letan, nou finn perdi nou letan, nou finn pil anplas. Nou finn bouz fix. Me asterla nou pe avanse. Sa li extra, nou pe avanse, ena enn gran progre. Deziem letap, linite kouma enn mister. Pandan Deziem Ger Mondial, boukou finn zwenn dan prizon e souvan bann paster literien ti ansam ek bann pret katolik. Zot finn bien koze ant zot e zot ti espere ki zot ti pou travay anfin pou linite, parski zot ti santi ki divizion ant bann kretien ti afekte lape dan lemonn e ki lager ti inpe fri nou bann divizion. Alor, ti ena enn gran lespwar, me sa lespwar la finn tom dan dilo. Nou pa finn avans boukou. Alor, sa lepok la, ti ena enn lexpresion dimoun bien kone ki paster Bogner ti dir kan li ti koz bann miray ki telman ot ki pa kapav sote. Li ti pe dir ki ant nou bann legliz ena bann miray ki nou pa kapav traverse. Nou ti pe dir nou ava retrouv linite dan lesiel. Kouma enn paster ki mo kone dir dan badinaz, gran mazorite bann kretien ini, zot dan lesiel. Seki nou bizin dir, se ki si zordi nou pa krwar ki lor later ant noumem legliz vizib li posib, nou refiz lapriyer Zezi. Nou pa krwar seki li finn dir nou. Nou pa krwar ki so lapriyer kapav exose. Nous ne croyons pas que la prière de Jésus peut être exaucée. Et Jésus, avant de mourir, a bien E Zezi, avan li mor, finn dir ar so prop labous, "Papa, fer ki zot enn sel pou ki lemonn krwar." Zezi finn mor osi pou ki linite lekor di Kris vizib. Fodre pa ki lamor Zezi dan vid. Nou krwar, nou anvi krwar ki so lapriyer pou exose. Trwaziem letap, linite pliriel. Alor, aster la, ena enn trwaziem manier get bann zafer. Aster, nou koz linite pliriel. Enn bann dimoun dir, bizin pran nou kouma nou ete. Lerla, kouma dir, nou tou dan mem panie, inpe vag, inpe flou, kot tou bann legliz rasanble. Nou bien ansam, nou tou kretien. Alor, si gramatin nou leve, nou anvi al enn selebrasion dan legliz ortodox, nou ale. Si aswar nou prefer asiste enn gran lasanble renouvo karismatik oubien enn legliz evanzelik, nou al priye avek bann evanzelik, etsetera. Ena boukou zenn ki pans koumsa e ki dir, nou pran nou kouma nou ete, nou tou sort kalite kretien anmemtan, nou anmemtan protestan, evanzelik, katolik, literien, etsetera. Me dan sa kari melanz la, ena kiksoz ki nou pa tro konpran. Eski li pa enn linite kwi vide? Eski se sa kalite linite la ki Zezi ti oule? Se kestion ki nou bizin poz noumem. Katriem letap, linite par konversion nou bann legliz. Se la kot travay group de Dombes mari top ek al mari bien avek teori levolision Teilhard de Chardin. Se la kot bann zafer marye bien ansam dan enn fason extra. Solision, se ki sak legliz konverti. Enn mo grek, metanoia, ki ve dir konversion nou bann legliz. Nou bann frer protestan reforme bizin vinn ankor plis kretien. Bizin ki bann ortodox vinn plis kretien. Bizin ki bann katolik vinn plis kretien. Nou bizin rapros nou ar Zezi Kri. E si nou rapros nou ar Zezi Kri, alor vreman seki pe arive aster la pou kontigne arive. Parol sa mwa la trouv dan Let Sin Zan, sapit 12, verse 32. E mwa, kan mo pou kit later pou mont dan lesiel, mo pou atir tou bann zom ar mwa. Anou priye. priye pou nou prop konversion e konversion nou bann legliz, afin ki kan nou rapros nou ar Zezi Kri, nou kapav depas tou seki diviz nou e retrouv nou kouma bann frer. Ki Bondie donn nou lagras pou krwar dan sa mirak linite la e ki li montre nou kouma nou bizin angaz nou pou ki li realize.